West Karbi Anglong aphan ST Legislative Assembly Constituency hini kethak Amri lapen Rongkhang henlo. Pining 2024 Lok Sabha kilik along West Karbi Anglong pen 2,25,206 armu atum pensi ahokpet rat asongja MP anghoi kepangni dunlongji aphan ingvai ponpo. Amri along polling station 129 along akimi 11 polling station pabat thusi kadokave 140 aphai polling station dolo. Halapu Rongkhang LAC along 129 pen kethom pabat thusi kadokave 172 polling station dolo. Non Amri pen Rongkhang keparlo polling station pangrumpet 312 an piponsi kedam kevang tebok muchot pen methang anam keso avote chojok dunlongpo. Candidature এইটো হ'ব 8th of April আৰু আমাৰ date of poll হ'ব 26 April আৰু আমাৰ counting of votes আপোনালোকে সকলোৱে জানে, it is 4th of June. গতিকে এইখিনিয়ে আমাৰ মেইন শ্বেডিউলটো। ইয়াৰ উপৰিও আমি আমাৰ ইয়াত কিমান ভোটাৰ্ছ আছে আপোনালোকক আমি জনাব বিচাৰিছোঁ যে ইয়াত এইবাৰ আমাৰ দুটা সমষ্টি হৈছে, এটা আমৰি আৰু ৰংখাং, আৰু টোটেল আমাৰ ভোটাৰ হৈছে 2.25 লেক্স। গতিকে আমাৰ আমৰিত আছে 172টা পলিং ষ্টেচনছ আৰু ৰংখাঙত আছে 140 পলিং ষ্টেচনছ। আৰু ইয়াত আমি তাৰ বাবে আমি প্ৰতিটো সমষ্টি আমি 10টা ছেক্টৰ, চৰি, 10টা জ'নকে ভাগ কৰিছোঁ। আৰু দুইটা, এটাত আপোনাৰ ধৰক আমৰিত 10টা জ'ন থাকিব আৰু ইফালে ৰংখাঙতো 10টা জ'ন থাকিব। নহয়, পাঁচটা পাঁচটা জ'ন হ'ব, টোটেল 10টা জ'ন হ'ব। আৰু আমাৰ ছেক্টৰ অফিচাৰ থাকিব 54জন। গতিকে এইখিনি আমাৰ ব্যৱস্থাটো। আৰু আপোনালোকে জানে যে আমাৰ যিটো ডিছবাৰ্চমেণ্ট চেণ্টাৰ হ'ব, এইটো হামৰেণ HS school হ'ব। আৰু আমাৰ কাউণ্টিঙো তাতেই হ'ব, ষ্ট্ৰং ৰুম তাতেই হ'ব। Lok Sabha kilik kebi along ingthir-et ingsamjin rat chetopet pen methang methang avote kachejok dunpetji aphan West Karbi Anglong District Commissioner Krishna Barua ACS pen pherangke angno pangdakpon. 12D বুলি এখন ফৰ্ম আছে, সেইখন আমি অলৰেডি BLOক দিয়া হৈছে। আৰু ইভেন আমাৰ যিসকল পলিটিকেল পাৰ্টিজ আছে, তেখেতসকলেও আমি দিছোঁ। তেখেতসকলে সেইখিনি অলৰেডি ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰিছে। আমাৰ হাতত কিছু অংশ ঘূৰি আহিছে। গতিকে যিসকল আহিব, যিখিনি ফৰ্মছ আহিব, সেইখিনি ফৰ্ম আমি ইয়াত চাম। আৰু তাতে খালি এটা বস্তু তেখেতসকলে দিব লাগিব যে তেখেতসকলৰ এপিক নম্বৰটো কি হয়। এপিক নম্বৰটো কি হয়, সেইটো তেখেতসকলে দিব লাগিব। তেতিয়া আমি এপিক নম্বৰটো চাই তেওঁ কোনটো পলিং ষ্টেচনৰ ভোটাৰ্ছ হয়, সেইটো আমি উলিয়াই ল'ম। আৰু তাৰপাছত আমি তেওঁলোকক মাৰ্ক কৰিব লাগিব in the electoral roll. আৰু তেতিয়া আমাৰ হোম ভোটিঙৰ কাৰণে আমাৰ ইয়াত টীম থাকিব। সেই টীমটো যাব তেখেতৰ ঘৰলৈ। আমি আগতে তেখেতক জনাই দিম যে এইদিনাখন কোনদিনা সেই টীমটো যাব। আৰু আণ্ডাৰ ভিডিঅ'গ্ৰাফী, আমি গোটেই প্ৰচেছটো আমি ভিডিঅ'গ্ৰাফ কৰি থ'ম। আৰু আমাৰ যেতিয়া টীমটো যাব, সেই টীমৰ হেল্পত তেওঁ টোটেল মানে আমি যেনেকৈ এটা কম্পাৰ্টমেণ্ট কৰোঁ, নহয় জানো, ভোটিং কম্পাৰ্টমেণ্ট কৰোঁ। Labangso ahut Election Officer Arnika Lekthepi ACS pen sitame fake news kepangdakdedetji aphan choningripon. Ajat akesung ason sitame tongsekot pen Lok Sabha kilik kebi esek control room number 1950 lapen phone number 8135005467 along karju kepatini lapen kepachiniponji aphan pangdakpon. Through commissioning and also through randomization, we have all the record with us. And if anybody is trying to, like, you know, replace, that is not possible because it is impossible. All the record are with us. If anybody wanted to verify it, we have already done it through the process of randomization, and we have already shared this list with the recognized political parties, and also we will be sharing this list with the contesting candidate. So this is all I wanted to share from my side. So if anything, you know, related to this kind of news, isn't it? Then we have to ban this kind of news because it is totally fake. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.